Caligula d'Albert Camus, acte 3, scène 1, 2 et 3. Adorez, donnez votre bol. Le mystère céleste est aujourd'hui à la portée de toutes les bourses. L'Olympe et ses coulisses, ses intrigues, ses pantoufles et ses larmes, toute la vérité sur vos dieux. Adorez, donnez votre bol. Approchez, messieurs. La représentation va commencer. Une reconstitution impressionnante de vérité. Une réalisation sans précédent. Les décors de la puissance divine ramenés sur terre. La foudre. Le tonnerre. Le destin lui-même dans sa marche triomphale. Approchez et contemplez. Aujourd'hui, je suis Vénus. L'adoration commence. Prosternez-vous et répétez après moi la prière à Caligula Vénus, déesse des douleurs et de la danse. Déesse des douleurs et de la danse. Née des vagues toutes visqueuses et amères dans le sel et l'écume. Née des vagues toutes visqueuses et amères dans le sel et l'écume. Toi qui es comme un rire et un regret. Toi qui es comme un rire et un regret. Une rancœur et un élan. Une rancœur et un élan. Enseigne-nous l'indifférence qui fait renaître les amours. Enseigne-nous l'indifférence qui fait renaître les amours. Instruis-nous de la vérité de ce monde qui n'est de n'en point à voir. Instruis-nous de la vérité de ce monde qui n'est de n'en point à voir. Et accorde-nous la force de vivre à la hauteur de cette vérité sans égale. Et accorde-nous la force de vivre à la hauteur de cette vérité sans égale. Pause. Pause. Comble-nous de tes dons. Répands sur nos visages ton impartiale cruauté, ta haine toute objective. Ouvre au-dessus de nos yeux tes mains pleines de fleurs et de meurtres. Tes mains pleines de fleurs et de meurtres. Accueille tes enfants égarés. Reçois-les dans l'abîme dénudé de ton amour indifférent et douloureux. Donne-nous tes passions sans objet, tes douleurs privées de raison et tes joies sans avenir. Et tes joies sans avenir. Toi, si vide, mais si brûlante, inhumaine, mais si terrestre, enivre-nous du vin de ton équivalence et rassasie-nous pour toujours dans ton cœur noir et salé. Dans ton cœur noir et salé. Accordez, mes enfants, vos vœux seront exaucés. Adorer, c'est bien, mais enrichir, c'est mieux. Merci. Une seconde. En sortant, prenez le couloir de
rue de gauche, j'ai posté des gardes pour vous assassiner. Scipion! On a encore fait l'anarchiste? Tu as blasphémé, Caius. Qu'est-ce que cela peut bien vouloir dire? Tu souilles le ciel après avoir ensanglanté la terre. Ce jeune homme adore les grands mots. Comme tu y vas, mon garçon. Il y a en ce moment à Rome des gens qui meurent pour des discours bien moins éloquents. J'ai décidé de dire la vérité à Caius. Eh bien, Caligula, comme cela manque à ton règne, une belle figure morale. Tu crois donc au Dieu, Scipion? Non. Alors je ne comprends pas. Pourquoi es-tu si prompte à dépister les blasphèmes? Je puis nier une chose sans me sentir obligée de la salir ou d'enlever aux autres le droit d'y croire. Oh, mais c'est de la modestie, cela, de la vraie modestie. Oh, cher Scipion, comme je suis content pour toi, et envieux, tu sais, car c'est le seul sentiment que je n'éprouverai peut-être jamais. Ce n'est pas moi que tu jalouses, ce sont les dieux eux-mêmes. Si tu le veux bien, cela restera comme le grand secret de mon rêve. Pour un homme qui aime le pouvoir, la rivalité des dieux a quelque chose d'agaçant. C'est cela le blasphème, Caius. Non, Scipion, c'est la clairvoyance. J'ai simplement compris que la seule façon de s'égaler aux dieux, c'est d'être aussi cruel qu'eux. Il suffit de se faire tyran. Qu'est-ce qu'un tyran? Une âme aveugle. Non, Scipion, un tyran est une personne qui sacrifie des peuples à ses idées et à son ambition. Si je fais cela, c'est par compensation. À quoi? À la bêtise et à la haine des dieux. La haine ne compense pas la haine. Le pouvoir n'est pas une solution. Et je ne connais qu'une seule façon de balancer l'hostilité du monde. Et quelle est-elle? La pauvreté. Ah, il faudra que je le celle-là aussi. En attendant, beaucoup d'hommes meurent autour de toi. Si peu, Scipion, vraiment. Sais-tu combien de guerres j'ai refusées? Non, 3. Et sais-tu pourquoi je les ai refusées? parce que tu fais fi de la grandeur de Rome. Non, parce que je respecte la vie humaine. Tu te moques de moi. Non. Plus j'y réfléchis et plus je me persuade que je ne suis pas un tyran. Qu'importe si cela nous coûtait si cher que si tu l'étais. Si tu savais compter, tu saurais que la moindre guerre entreprise par un tyran raisonnable vous coûterait 1000 fois plus cher que les caprices de la fantaisie. Du moins, ce serait raisonnable. Et l'essentiel est de comprendre. On ne comprend pas le destin. C'est pourquoi je me suis fait destin. J'ai pris le visage bête et incompréhensible des dieux. Et c'est cela le blasphème, Caius. Non, Scipion, c'est de l'art dramatique. L'erreur de tous les hommes aujourd'hui est de ne pas croire assez au théâtre. Peut-être en effet, Caius, mais je crois qu'alors tu as fait le nécessaire pour qu'un jour, des légions de dieux humains se lèvent implacables à leur tour et noient dans un bain de sang ta divinité d'un moment. Scipion! Laisse, Caesonia. Tu ne crois pas si bien dire, Scipion. J'ai fait le nécessaire. Et maintenant, va-t'en. J'en ai beaucoup trop dit. J'ai encore les doigts de mes pieds à rougir, cela presse. Hélicon, Qu'y a-t-il? ton travail avance? Quel travail? Eh bien, la lune. Oui, oui, ça progresse. C'est une question de patience. Mais j'aimerais te parler. J'ai peut-être de la patience, mais je n'ai pas beaucoup de temps. Cela presse. Oui, je te l'ai dit, ça progresse. Mais j'ai des choses graves à t'apprendre. Remarque que je l'ai déjà eu. Qui? Eh bien, la lune. Oui, naturellement. Mais sais-tu que l'on complote contre ta vie? Je l'ai eu 2 ou 3 fois même. Mais tout de même, je l'ai eu. Cela fait bien longtemps que j'essaie de te parler. C'était l'été dernier. Depuis le temps que je la regardais et que je la caressais sur les colonnes du palais, elle avait fini par comprendre. Cessons ce jeu, Caius. Si tu ne veux pas m'écouter, mon rôle est de parler quand même. Tant pis si tu ne m'entends pas. Ce vernis ne vaut rien. Mais, pour en revenir à la lune, c'était pendant une belle nuit d'août.
Elle a fait quelques façons, j'étais déjà couchée. Elle était d'abord toute sanglante au-dessus de l'horizon, puis elle a commencé à monter, de plus en plus légère. Plus elle montait, plus elle devenait claire. Elle est devenue comme un lac d'eau laiteuse au milieu de cette nuit pleine de froissements d'étoiles. Elle a alors franchi le seuil de la chambre, de la chaleur, douce, légère et nue. Elle est arrivée jusqu'à mon lit, et avec ses lenteurs sûres, s'y est coulée, et m'a inondée de ce sourire et de son éclat. Décidément, cette dernier ne vaut rien. Mais, pour en revenir à la lune, je puis dire sans me vanter que je l'ai eue. Veux-tu m'écouter et connaître ce qui te menace? Je veux seulement la lune, Hélicon. Je sais déjà ce qui me tuera et je n'ai pas encore épuisé tout ce qui peut me faire vivre. Et tu ne reviendras pas ici avant me l'avoir apporté. Alors je dirai ce que j'ai à dire. Un complot s'est formé contre toi, Chéréa en est le chef. J'ai surpris cette tablette qui peut t'en apprendre l'essentiel, je la dépose ici. Où vas-tu, Hélicon? Te chercher la lune.